Hai guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya, El Anggun Channel. Semoga kawan semua diberi kesehatan, kesuksesan, dan keberkahan, dan luas rezeki seluas-luasnya. Amin ya Rabbal Alamin. Kali ini saya akan mereview gunung yang baru saya beli dari pasar tadi pagi, dari pasar Paseran. Beli 3 ekor hewan mamut dengan harga 15.000, tapi lagi bagi guys. Lihat guys, guys, marmutnya guys, marmut lagi hamil. Yang satu, yang dua masih kecil-kecil guys, yang satu lagi hamil guys. Akan ku taruh ke kandang. Kenapa? Walau sudah banyak aku beli lagi karena sangat menguntungkan guys. 40 hari panen, 40 hari panen, sering tukar tambah guys, karena biasanya kalau marmut itu banyak jantannya daripada betinanya. Kenapa bisa begitu? Tak tahu juga ya, karena sering marmut itu banyak yang jantan daripada yang betinanya. Makanya saya tukar tambah dan saya jual. Tadi saya habis menjual 20 ekor marmut jantan dan saya beli lagi marmut betina 3. Yang satu hamil dan yang dua gadis-gadis nih guys. 45.000, mungkin yang satu 20, yang satu yang dua 15.000-an. Ini guys, saya akan saya campurkan dengan yang lain. Tadi saya jual 20 ekor dengan harga 15.000-an per ekor. Berarti saya mendapatkan 300.000 guys, 300.000, 45 buat beli yang betina dan 255 buat saya belanja di pasar. Ini kawan-kawan udah tambah lagi marmut saya, tadi walaupun dijual 20 tapi masih banyak guys. Ini tinggal betina-betinanya dan saya sisahkan jantannya, cuma ada 5 ekor jadi separuh populasi betina, karena marmut itu yang jantan satu itu bisa melayani 10 marmut betina, karena kalau bagi populasi itu lebih baik 10 banding 1, karena marmut itu kalau banyak yang jantannya akan bertarung dan bulunya akan rontok karena digigitin, makanya harus dijual sesering mungkin yang jantan kalau habis melahirkan, karena berbahaya juga untuk kelangsungan jantan-jantan yang lain karena bisa meninggal karena tergigit oleh yang besar, jantan yang besar. Jadi kita harus menjual yang jantan ke pasar ya. Cukup sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.